að því að sko þið eru svo ung, þið þekki mikið, þið eldgömul, geti verið amma ykkar flestra hérna. En upphaflega fekk ég áhuga á kvikmyndagerð, ung sveitastelpa, þegar ég fylgdist með tökum myndarinnar Rauða skikkjan eða sagunum Sigurð Fáfnisbana sem Danir tóku upp hér á landi og stórmynd á okkar mælikvarða. Félaga mínir sem voru nokkuð eldri en ég voru hestasveinar í þeirri mynd og mikið gert úr upptökum í blöðum og útvarpi. Ég var heldur hæg við lestur bóka og sá að þetta var öll sagan og Sigurð sögð á einum og hálfum tíma, svo ég þurfti ekki að lesa hana. Svo liði árin og ég fekk vinnu við sjónvarseríu sem aðstöða búningakona. Það endaði því að starfið óx hratt, ég var sporlétt, kunna smala á sitta hest og gæla við dýr og gamalmenni. Þessi fyrsta reynsla mín kom mér á bragð og ég ákvað síðar, meir myndi ég leggja fyrir mig kvikmyndagerð. Eftir stúdentspróf vann ég í sjónvarpi í nokkur ár og svo í mörgum kvikmyndum og ákvað endanum að fara í skóla og læra kvikmyndagerð. 20 árum eftir ég tók að mér búningavörsluna leikstýrði ég minni fyrstu leiknu mynd. Ég var ekki tilbúin fyrr. Að leikstýra kvikmynd afar margþætt starf. Leikstjórinn verkstjóri yfir hópi fólks sem ætlar sem sér tæknilega og verklega og listræna framkvæmd myndarinnar. Leikstjórinn verður að vita nákvæmlega hvernig öll tól og tæki virka og geta svarað öllum spurningum. Til þess að geta byrjað á mynd þarf handrit. Ef leikstjórinn hefur skrifað sjálfur nauðsynlegt að láta nokkra aðila lesa það yfir sem vita á hvort sem hann vel við á eða ekki. Og maður á hlusta á gagnrýni og þykir ekki ofvænt handriti sitt því betra sjá augu en auga. En allar breytingar þarf að vega og meta hvort það þetta góð sé ekki. Leikstjóri verður að geta rökstutt hverja setningu og hvert atrið og þekkja persónuna sínar út í gegn. Til þess að geta skapa trúverðugar persónur og geta skilið hugarástand þeirra og gjörðir verður leikstjóri að hafa reynt eitthvað í lífinu. Þess vegna ekki gott að byrja ferilsinn á að leikstýra kvikmynd. Heldur starfa við aðrar deildir og afla sér reynslu á öllum vígstöðum. Venjulegt handrit sem á ganga upp eins og klífa fjall í upphafi kynnustu persónunni eða persónunum í þeirra eðlilega umhverfi, svo hefja þeir ferðina upp á fjallið og á þeirri ferð og upp á fjallinu gerist aðal söguþráður myndarinnar. Hvernig fóruðu að, hvað gerðist og í hverju lentuðu? Svo það hvernig komustu niður af fjallinu? Það endirinn sko. Hvað kom út úr þessari fjallgöngu? Hverju eru þau bættari? Hvernig breytti þessi gangalífi þeirra? Hversu vísar eru þau? Endin á að taka mjög alvarlega. Nýta hnútin aftur við söguna, það nauðsynlegt að halda sig við handritið en ekki fara að flippa eitthvað í miðjum tökum sem getur reynt erfitt, sérstaklega fyrir endan á myndinni. Það alkunn lenska hjá ungum og óreyndum leikstjörum að gera myndir undir heimafólk sem þeir hafa oft á tíðum aldrei hitt. Yfirleitt þetta fólk fremur leiðinlegt og ósympatíst og mann nokkuð sama hvað verður það. Þar að leiðandi nennir maður ekki að sjá myndirnar. Það þarf að skemmta fólki, hafa það í huga og detta ekki ofan í það versta sem fyrirfinnst í þjóðfélaginu. Kvikmynd er dýrt form og verður maður því að hugsa skemmtanagildi myndarinnar og skapa áhugaverðar persónur og áhorfandinn verður að hafa samkennd með aðal persónunni. Eins og satt ég í dómnefnd fyrir evrópsku kvikmyndaverðlaunin. Horfði rúmlega 60 myndir allstaðar áður Evrópu. Meðal annars var keppt í riðlinum ungir leikstjórar sem þýtti meðal annars fyrsta mynd leikstjóra. Þar urðum við í dómnefndinni fyrir lærdómsríkri upplifun. Myndirnar frá ríku Vestur-Evrópu voru gerðar af fremur efnuðu ungu fólki sem hafði lært í dýrum kvikmyndaskólum um allan heim. Þær fjölluðu mestmagnis auðnuleysingja eða róna eða þjófa eða mellur eða eiturlyfjasjúklinga og höfðu engan boðskap fram að færa nema vonleysi, rugl og leiðindi. Myndirnar sem kom úr fátæku Austur-Evrópu höfðu annan boðskap. Það var engin þunglindur í leðujakka, heldur allir frekar líflega dressaðir og fjölluðu að megninu til ríkt fólk sem vildi hafa völd og sína hvaða gat sólunda miklu fjástuttum tíma. En það var einhver von þar.
það var vönd að ráða. Á endanum fóru velunin til 76 ára gamals rússneskra virkja sem hafði unnið í kvikmyndaveri í Moskvu í 50 ár og safnað filmubútum til þess að búa til mynd. Hann hafði eitthvað að segja, myndin greiftist inn í vitund okkar. En ég vona að þið ykkar sem leggið allir kvikmyndagerð fyrir ykkur verði ekki orðin 76 ára þegar mynd ykkar verður frumsýnd. En að þessu sögðu óskuðu ykkur velferðnar í kvikmyndagerðinni sem í miklum blóma núna og eftir að verða enn öflugri og þá aðalega í heimabíói þar sem fólk virðist vera hætt að nenna í bíó og líka hætt að nenna að lesa bækur sem nú tiltölulega nokkuð sorglegt. Ok, að þú að sé. Þú ert þarna Guðný Halldórsdóttir. Já. Já. Þarna bara fyrsta spurningin mín bara svona eins og hvernig, þarna, hvað svona, þarna, hvað var það sem að lét þig vilja gera svona eins og kvikmyndir? Eða svo? Það var eins og ég sagði í ræðinni á þann, að það var sko, þetta, hérna, ég var sein að lesa, þó ég læsi mikið að þá var ég sein að lesa og mér fannst þetta bara að vera mjög gott trikk að búa til kvikmyndir frekar upp á bókunum heldur en að þurfa að lesa þær. En líka að hérna að ég hafði alltaf áhuga leikhúsi og hafði, þú veist, leikið sko í svona áhuga leikhúsum og svona og þannig að mér þótti þetta skemmtilegur heimur. Þarna Myndirðu segja að það væri eitthvað eins og þarna, auðveldar núna svona, komst inn í það sem bransa hvernig heldur hann var eins og þegar þú varst ungi eða eitthvað? Já, ég held að sé auðveldara að því leitinu til að það eru fleiri myndir búnar til. Og sko, það nú komið ný tækni, videótækni í staðinn fyrir filmuna. Það var, hérna, og það sögðu allir já, þetta eru allt annað maður þegar videóði komið og það er ekki svona marga, en málið það að þá vídeo sér komin á tölvutnur og allt það, þá þarf einn mann á hvernig einasta póst í þessum tölvumóli, þannig að hérna, ég held að það sé bara mjög hérna, aðgengilegt að fá vinnu ef maður hefur áhuga í sem sagt kvikmyndum og þar verður maður að byrja til að vita hvort þetta á viðmann eða ekki. Sumir hafa bara ekki taugar í þetta eða finnst þetta ekki skemmtilegt, sko. Þarna, svo þú allan skrifaðir Stella í Orlofi. Já, já. Þarna, bara, hvernig var það svo eins og bara fyrst þegar þú varst að skrifa það? Og hvernig var það, leiði þér svo síðan þegar þetta var svona rosa fræg mynd? Já, ég hafði sko skrifað eitthvað áður fyrir sjónvarpið og eitthvað og fyrir áhuga leikhús og svona og svo hérna skrifaði ég þessa gama mynd sem mér datt ekki hug að myndi ganga svona vel og við vorum fjórar svona stelpur svona þrítugt sem að unnum í kvikmyndum hjá öðrum ungum mönnum og hérna okkur fannst við hafa bara svo mikla reynslu þannig að við bara ákvæmum að stofna kvikmyndafyrirtæki og ég settist niður og skrifaði handrit, var ekki tilbúin til þess að leikstýra því og fekk mér reyndari konu til þess, Þórhildi Þorleifsdóttur og hérna og við sýndum þessa mynd meðal annars sem að maður á aldrei að gera óhljóðsetta bara svona ráklifta, sýndum hann að hérna fórstjóra háskóla bíó og hann sagði þetta er alveg vonlaust sko þegar því miður ég get ekki tekið þessa mynd, þetta er bara einhver djöfulsins vitleysa bara og svona þannig að við fórum og hittum hérna á getis mann í öðru bíói og Östubá bíói og hann sýndi hana og við föttum bara ekki fyrir bara svolítið eftir á hve vel hún gekk, sko. En fólk var eitthvað neginn, það var búið að vera dálítið þungarmyndir í gangi og þetta fyrsta myndin svona, það sem var verið að gera grí, eða svona kona var, þú veist, aðal hlutverkið.
ekki ekki bara kallar að labba bara Chaplin og og Lilli og Latti og þeir. En já, þarna, en síðan eftir þá þarna leikstýrir þú þarna framhaldið, þarna Stella í framboði, já. Já. Þarna var eitthvað svona var það eitthvað svona eins og eitthvað mikið auðvitað var það öðruvísi og þú leikstýrir það líka. En var eitthvað svona eins og leiðir eitthvað öðruvísi með að vinna í það heldur en með fyrsta? Nei. Sko, nei, ég raun ekki. Þá var ég búin að gera einhverja myndir, sko, því ég gerði Stellu og í framboði og ég var búin að vera sjálf í framboði og hérna og var í bæjarstjórn í Mosfellsbæ og leiddi stundum alveg hrottalega. Þannig að ég í staðinn fyrir að sitja og skrifa niður það sem ég átti að segja næst á bæjarstjórnarfundunum, þá skrifaði ég heilt handrit á bæjarstjórnarfundunum og úr var þetta þessi saga sko. Því að í raunni lenti ég óvart í framboði eins og Stella kallinn. Já. Bara í miskilingi, já. Já, þarna já, svo líka út að mér finnst bara alltaf mjög áhugavert að heyra svo eins og hvað eins og leikstjórum eða svona handritshöfundar þarna finnast þeirra eigið verk. Eitthvað svona eins og ein mynd sem þér finnst vera eins og sem þú ræði eitthvað svona sérstaklega stolt af? Eitthvað. Nei, ég lít á þetta allt sem bara alveg ágætismyndir bara þannig laga, sko. Ég ekkit stoltar af einni eða annari. Það var hérna skemmtilegast var að vinna við kallakórinn þó hún hafi verið erfiðust af því við þurftum verið þeirrum löndum og vorum svo agalega mörg. Það var skemmtilegast og það nú bara út af því að það var svo mikið sungi og það var svo mikið skemmtilegt fólk sem að henni kom, sem léku og svona. Og svo, en sko svona, erfiðasta myndi svona, já, sem var tiltölu nokkuð erfið og það var veðramót. Hún var nokkuð erfið af því að hún fjallaði alltaf erfiða hluti og svona. Og já, það var margt alltaf erfitt í henni sem að hérna já, en ég get ekki gert upp á milli þeirra hvort mér þykir væntum eina eða aðra mikið væntum þeirra allar Já, já það er alveg já, þannig að en þannig að ég var pínu heila tómur þarna Já, já, ég skil það vel, ég Þarna, oft mist heilan svona Já, það gerist um Við minna til Það var svona dettur út ykkunin Já, já Þarna, en þarna Afskum, ég veit, ég maður á ekki tækla að gera það en ég bara verða aðeins að taka upp síma Já, það hringdu, ekki hringd í vin Já, ég ætla bara að hringja, ég ætla þetta félagar mér Já Það er alltaf gott að geta hringt í vin, sko. Það var nú ekki hægt hér áður fyrir og það sem þessi símar er búin að flýta fyrir. Maður þegar vorum að gera Stellu í Orlofu, það var ekki til þessi símar og það var einn svona sími, svona gamaldags hlussi ykkur og maður þetta hringi í símstu sem við gátum við verið með að tökust það og þá þurfti maður að hringi í símstöðina og En Gísli Rúna Jónsson, sá skemmtilegi maður, hann var svo fljótur aðlaga sér tækninni að hann lá í þessum helvíti síma allan daginn. Og hérna, hvað hétu þessi símar? Já, bílasíma. Farsímanir alveg, hlunkar alveg. Já, já, en hérna, og til dæmis þegar við vorum að taka í Flati á Breiðafirði, þá var ekkit símsamband þar nema einum stað efst á inni þar var hægt að ná í ef maður var heppin en þetta hefur náttúrulega flýtt alveg rosalega fyrir svona samskiptum og svona hins vegar er þetta náttúrulega ofnotað í myndum sem og annars staðar það er allir bara svona krippu Já. En náttúrulega eitt sem ég sá í þessum frábæra spurningalista sem ég er með hér í sím varstu með ykkur aðra svo eins og draumar sem þú vildir hafa þér áður en þú gerir þarna Já, mér langaði nefnilega til þess að verða fornleifafræðingur
að því að það voru svo mikið alls konar rústum þar sem að hérna ég gekk sem krakki og, og alls konar sem langaði þess að vitum eitthvað meira og en þá sagði systir mín blessu verði það bara prinsar og prinsessu sem fari fornlega frá að þú ert korrugt. Wow. Og hérna þannig en það er mjög mjög interessant alveg ofsalega interessant dæmi hérna á Íslandi hugsi ykkur og við höfum aldrei grafið upp á Þingvöllum hefur aldrei verið gerður fornlega okkur eftir þar og hérna þú veist þar sem að hlýtur að er alveg fullt að það er svo mikið eftir við möttu að finna út svo mikið sögu okkar held ég og já og En við, það ekki peningar í fornlega greftri því miður. Eru þarna, eru kannski einhverju spurningar í salnum sem við vilja segja? Þetta? Hvernig byrjar að vinna á verkum? Hvernig byrjar að vinna á verkum? Vinna á verkefnin? Hvernig byrjar að vinna í verkefnin þín? Já. Ég byrja náttúrulega á því að skrifa útlínur á handriti. Útlínur á handriti og þá fer ég sko byrja ég á hérna á neðst áður en farið upp á fjall. Þá byrja ég að kynna fólkið sem ég er að ræðum. Ef maður ekki búin að kynna alpersonum á fyrstu svona 5 mínútunum þá erum við í vondum málum. En það þarf ekki að hún þarf ekki að koma fyrir alveg á fyrstu mínútunum en svona fyrstu 5 mínútunum þar al karakterinn að koma. Og síðan í hverju lendir þessi mann, þetta fólk, þessi manneskja og hvað gerist hérna upp á fjallin og allt svona og svo hvernig kemur það niður. Þannig að ég byrja alltaf að skrifa í þrjá parta, aktur 1, aktur 2, aktur 3 og Þetta gerir ég vegna þess að maður hefur oft tendens til að vera of mikið í miðjunni. Maður verður að hafa upphafið og endurinn líka áður um að byrja að skrifa handritið. Svaraðu þetta spurningunni? Já. Já, þarna, bara þú varst, þetta verður núna að tala um handritskurnar. Er eitthvað svona sérstaks... Þarna, sem gerir svo eins og til komaður í gang til að skrifa einhvern veginn. Já, ég geri það. Ég yfirleitt fer af heiman frá mér og fer eitthvað út í sveit eða út í eitthvað kofa eða sumabústað eitthvað og ein. Læt engan trufla mig meðan á frum hérna, skriftinni stendur Og svo kem maður með tilbaka og þá því kastað í skallan á manni og svona kritiserað. En sem sagt, ég fer í burtu til þess að alveg vera koncentrerað. Já, það var góð hund að gera það. Ég með alltaf mikið á hlutið sem gæti truflum mig. Já, þú verður bara lokaði af eitthvað staðar og líka þannig að sko, best að fara bíllaus líka og símalaus sko. Þú veist, þannig að það ekkert sem trublar, bara ég farin í það og gerum svo ná í mig eftir 5 daga. Þá ég komin svona grind, segir þú. Já, ég skal segja það. Já. Einn daginn, þegar ég hef þólmæði. Þannig að, en er eitthvað svona sérstakt, þannig að þú ert alveg búin að segja, en er eitthvað svona sérstakt sem það lókar kannski segja við svo ungmennin já ég vil segja það ég vil sko aðeins undirstrika þetta krakkar sko að sko, nú ég að lesa kvikmyndahandrit fyrir kvikmyndasjóð eða hvað þetta heiti kvikmyndamiðstöð og stundum getur maður alveg orðið vitlaus á þessum handritum sem fjalla eins og ég var að tala aumingja fólk sem setur mann niður hérna, fólk sem hefur ekkert að segja nema bara hérna, neikvætt og á bátt og reykir og mikið og drekkur og mikið og tekur og mikið að lyfjum þetta ekki
skemmtilegt. Og það kannski oft að því að þið eru ungur svona, að þið eru kannski, og þegar maður ungur svona, maður kannski að fatta í fyrsta skipti, já, þetta til svona ofsalega mikið ógeð, best að ég skrif það. Og eins og kallinn gæri, ég fór að hamborgarastað og maður, hann var svo fullur og var að byggja mojito. Og svo bara lá hann í gólfinu og ég veitir það og halda þetta sig eitthvað skemmtun og að horfa svona eiturlyfja lið og svona bara gleymið því, skrifið frekar skemmtilegan hund eða ömmikar eða eitthvað skemmtilegt og sko ég ekki að tala fyndið heldur svona interessant sko, hitt bara komið of mikið af og þetta sko nógu nú samt af þessu liði að maður fari ekki að sko að hérna reyna að setja sig inn í hugarástand þess. Skilji ég hvað ég á við? Takk að þér í kvöli. Svo vel í sér að hérna og við erum búin að halda þessa haldið í 9 ár. Þetta 9. haldið, þessum við halda á 10 ára mann næst. Og hérna, og hérna hefur við talsum mikið af fólki, undrandi hvað að fáa núna. En það voru þetta ekki út af þér, held ég, getum við alla verið. En það sömuðu tímabundi, já. En málið að hérna, sko, bara það hendur er, ég held að horta á þessa myndi sem er búin að vera að sína. Það eru svo skemmtilega, það eru allir búin að skemmta þessu konunglega hérna, það eru öskrað og allt og klappað og leið. Og þau eru akkurat ekki að gera þetta. Þau eru ekki að búin til leiðinda, dópista eða... Frábært að heyra frábært sko já já það finnst mér frábært að heyra og hérna og því að sko við stöðnum svolítið á tíma að fjöllu alla myndir einhverja lúsera sko það bara ekki nóg skemmtlegt og maður verið að halda áfram og kippa sér upp úr því sko Það var alltaf einhver geðvökur eða hérna bóndin með haglaran út á landi. Það var valla mynd sem var ekki um hann. Sem var Já. Já, ég bara hef þekkt sauðkindina frá því að ég var krakki og mér fannst svo mikið verið gerða myndir sko sko ómerkari dýr sem að getur nú ekki sagt ómerkari dýr en svona hestum hefur verið gert og ofsalega hátt undir höfði og ég þekki sauðkindina vel og ég smala frá því að smá krakki og átti kindi og kindur þegar ég var lítil og hérna og bara langaði til að gera henni skil sem að varð úr að ég kynntist sko forystufé sem alveg sérstök sort af íslensku fé hérna og gerði svo aðra mynd bara það bara forystufé og lítil mynd og hérna Og það ofboðslega merkileg dýr, sko, bændur áttu ekki hunda í gamla daga og gátu ekki treyst á hundana heldur, þeir treystu á þennan forustu sauðsinn sem að sagði þeim hvert þetta sagði þeim, stoppaði þegar var vont veður og þeir fundu út, sko, leiðirnar og svo merkileg dýr. Og sko, svo kom eitthvað fjárveiki hérna þar sem allt sauðfé var skorið niður nema á einum stað á Norðausturlandi. Þar kom ekki þessi fjárkláði og hérna, og svo var þetta að deyja út þessi sort af kindum en þá var einhver sem að byrja að rækta þetta upp og þetta alveg rosalega merkileg dýr og það töltu eins og hestar.
þær svona og bera sig vel og er mjög skemmtilegar og þessi mynd hún endaði í genabankanum á hérna á genabanki það hrikalega hvað heitir Jan Mayen heitir ekki Jan Mayen nei Svalbarði það sko genabanki svo við vitið að því það alltaf fara til helvíti svo við vitið það alveg og það alveg skítrættu öll út loftslagsbreytingum og svona í genabankanum á Svalbarða það hús alveg ruddalega stórt hús sem byggt inn í fjall og þar eru sem sagt þar eru geymd fræ og hérna fósturvísar og alls konar stöf þegar að sko hérna dómstagur kemur og allt án þá förum við í genabankan maður og náum í allt rastli og byrjum aftur já þannig að þið skulle ekkit vera mjög neikvæð þið vitið af þessum genabanka og þessi mynd er þar því að þetta dýr þessi íslenska hérna forustu kindið og forustu söður þetta alveg sérstakt í heiminum gáfaðar en menn ég með spurningu þarna, hún leikst þér áramótasköpunni 93 já, það gæti verið ég sé þetta skoip þrátt fyrir að það kom löngu áður en ég fættist bara á YouTube og það eitt atrið sérstaklega sem ég mjög gaman af og til með að rósa þér fyrir það og það mitt Magnús Ólafsson með haglabyssu og leiður að teimilsfólksi hérna, þetta ekki svolítið lýsandi svona skoðum þinni á þessari kvikmyndagerð og ekki að vitna í eitthvað myndi eða þætti Kannski, ég man það ekki, sko. Ég man það ekki, en hérna, nei, en þetta, sko, þetta, ef maður fyrir 11 ára, þá eru allir kallar, orðnir, reflar og þrýfa sig ekki og snýta sér ekki og bara eru með haglaran alveg bara á móti. Að þetta, ég hef haft úr alveg gaman einu og hef gert það að ég tek sko nema Stelli Jólofi ég tek Stelli framboði mér finnst svo gaman að taka myndir út á landi og í útlöndum sko mér finnst sko það bæði, það verður betri hérna vinnustemning í kringum myndina fólk einangraðara og svona og svo líka er svo margt annað en sko brjálaðum að erum haglaran sko Ok. Já, þarna bara er eitthvað sem þú ert kannski eitthvað mögulega vera að vinna í einmitt núna? Nei, ég var búin að skrifa handrit og var komið langt með að fjármagna það og var búin að fá frá kvikmyndasjóði þegar að Ósköp og skelfing reiði yfir mig og ég hætti við en mjög langar samt sem aður áfram að gera það handrit það fjallar sem sagt það fjallar um þrenn hjón sem eru öll í svona sjálfskipari útlegð út á landi akkurat eitt fyrir að vera ritþjófur og búa rekan úr háskólanum og annar fyrir að svindla á vinnum sínum í fótboltafélagi og hérna investera peningum og þriðji statur þarna út af skítalegt annari og inn í þetta fína þjóðfélag og í svona þrjú eins hús kemur indversku maður og konan hans og það ekkit annað en það að ein skvísan hann langar til að eiga barn og með fótboltamannum sem búin að investera og búin að svindla svo mikið en hún tímir ekki að eyða kroppnum á sér í það að eiga barni þannig hún fær indversku konuna til þess að ganga með fyrir sig og hérna síðan bara snýst það við dæmi
hún er ólétt, svo indverska og gengum barni fyrir hinna. En allt í einu vill dökka konan byrja hvítu konuna að ganga barn fyrir sig. Og þessi mynd fjallar hvað okkur þykir gaman að fara illa með gult og öðru sér lita fólk. Og hvað við erum montin hvíti rasin og hvað við erum hérna, hvað við getum lagt á aðra og svo þegar snýst við að þá bara, nei, ég get það ekki. Það bara slis. Ok. Þannig að ég held já, ég held sér bara komið. Ok. Bara, takk hella fyrir. Gaman að tala við þig. Gaman að sjá okkur.